Hello to everybody and thank you to the Kinex Association that permit us today to be here with you. I'm Andrea Pontoglio, Product Specialist here in Electron. And today I will introduce you in our portfolio product taking care about HVC solution, energy savings and how to simply talk with your Kinex system. The agenda of today includes story and facts about who is Electron, 1925 range, a complete series of capacitive button, thermostat and multi-controllers, Canex present detector, from minimum solution to advanced solution, Kinex actuator for HVC application, heating actuator, valve and load actuator, fan coil controller, and F series. Kinex and voice assistance. We will see how to simply integrate and speak to our Kinex system. We are a family company founded in 1994, based in Milan, with more than 750 guest room management system. Installed over the world, with more than 36,000 rooms installed in hotel, residential project, condominium, and public projects. We ideate and manufacture our product here in Italy, and our solutions are suitable from simple to premium projects. Having offices in Spain, Middle East, and Asia, our solutions are sold over the world in more than 80 countries with a full assistance that goes from. Design phase to after sales. We are also members of the Kinex Association from 2005, joining the KTB Kinex Technical Board in 2017. And we are also KNX Certified Training Center. Thanks to our product and an eye on customization, Electron continue to deliver its path of innovation following the new technology and the evolution of the KNX protocol. In our portfolio, you can find a solution to fulfill any requirement of your customer needs. This thanks to our design switches such as 1925, 3025, OMPAD, and MiniPad. two actuators that can manage without any problem from a lighting circuit to HVAC application thanks also to our access control system based directly in KNX and to Otomo a Bluetooth system based on Bluetooth Low Energy that can be easily integrated with KNX thanks to a gateway that converts telegrams and data from Bluetooth to KNX and vice versa. let's enter now in more details of our Kinex product dedicated to the HVAC solution in your project for hospitality, residential and offices. Now I will start to introduce you the 9025 series, a complete solution of button, thermostat, thermostat plus humidity probe and multi-controllers. Starting from the 9025 thermostat, that is a Kinex room temperature controller, includes seven configurable capacitive buttons. The device offers also a two-stage thermostat with an integrated PI controller to control heating and cooling equipments, valve, two pipe and four pipe fan coils. In addition, you can control also advanced equipment such as the six-way valve. The device has an embedded temperature sensor and a rear two-pulse connector, configurable as digital or analog input. It is possible also to connect an NTC probe to have a secondary temperature probe. A version with integrated temperature and relative humidity sensor is usable for controlling actuators for ambient humidity control. In this way, you can also enable the dew point calculation. The 9025 range has an RGB bar in front of the device in order to visualize thermostat feedbacks or other values that comes from the Kinex bus. Glass covers are available for hotel or residential application. Both covers can be in custom version. Using glasses in custom version enables you to light up custom and interchangeable icons matching with the associated function. The 9025 connect range is mounted in a 2 or 3 module backbox and is compliant with the main standards. The connect 9025 switch range consists of 2 4 6 8 or 10 channel of capacitive button for the 2 module version, or 4, 8 or 10 button for the 3 module version. Each button can be configured to manage different functions. The device also includes a 2 stage room temperature controller with an integrated PI to control heating and cooling equipment, valve, 2 and 4 pipe fan coils. The device has an embedded temperature sensor and there are two-pole connector, configurable as digital or analog input. It is possible to connect an additional NTC temperature probe, this to perform a direct temperature measurement. The multi-controller sensors are devices of the 1925 series. They are wall-mounted and finished with a black or white glass. In the first version of the device, there are three sensors embedded, temperature, humidity and CO2 this measure is detected by using an integrated probe specially designed to detect co2 the second version of the device integrates humidity and temperature sensor both devices are also equipped with a two-way connector on the rear side that can be configured as digital or analog input in fact it is possible to connect an additional ntc probe to the device this to obtain a second temperature measurement The device includes a two double stage thermostat for control two distinct areas, both with an integrated PI controller for driving heating and cooling equipment, valves, six ways valves, two and four pipe fan coils. The humidity sensor manages the reading of the relative humidity and allows threshold controls within esteresis. Both devices have six different capacitive keys. These for the management of different functions. The device includes a RGB LED bar on front side of the device for displaying status of temperature, humidity, and CO2 or other quantities available on the CANnex bus. The multi-controller sensor can be installed in a 2 or 3 module backbox following the main standard. Let's now talk about the function that we can give to the button of the 9025 range, starting from the common one such as activation on press activation on press and release activation on short and long press dimming scene management shutter and blind in addition we add advanced function such as dnd makeup room command sequences loop among values that give you the opportunity to send different values over the 1 byte telegram and last but not least RGB control. This is a functionality that give you the opportunity to control one RGB driver directly using only one button. The range of present detector of electron consists in five different devices suitable for ceiling mounting. Four of them can be mounted on the ceiling at 4 meter height, the last at 50 meters. The standard multi-space version include a brightness sensor. These for lighting control. The multi-space version also includes humidity and temperature probe with the relative control algorithm. In addition, a sound sensor is present on devices and can be used in rooms with part not totally visible to the infrared sensor. All versions have a rear connector with three digital input that can be connected to buttons or switches free of potential and used for different functions such as on-off command, dimming, shutter and blind, scenarios, commanding sequences, the NDE make-up room function, RGB control and loop among values. In standard, multi and space version, one of the three inputs can be configured as analog input, this to connect one of our NTC probe, which can be used to send the ambient temperature on the KNX bus, or to manage a complete thermostat. The thermostat manages two stages with an integrated PI controller, for controlling heating and cooling equipment, valves, two and four pipe fan coil system, or advanced functions such as the six ways valves. The humidity sensor of the multi or space version manages the measurement of the ambient relative humidity and allows to the control with threshold and hysteresis of humidification and dehumidification equipments. The present detection, based on passive infrared sensor, has five independent configurable channels with different functions that can be activated. Starting from present with or without brightness control or with automatic or semi automatic detection, constant brightness independent or dependent on the presence, the device also integrates free configurable logic and a particular software function called the virtual holder. The field of application is the hotel room. Thanks to the virtual holder, we can avoid the use of the transponder holder inside the room. Thanks to a magnetic sensor installed on the door and connected to a digital input, accurate presence information is managed. The presence detection solution can deduce the presence of the guest in the room using one or more dedicated sensors. It also detects an unexpected presence and is able to differentiate more behaviors. The device controls the ambient lighting based on the reading luminance. it is also possible to enable the logic called the circadian rhythm, with which brightness and color temperature are imposed on the basis of some predefined curves, or on the basis of the real position of the Sun during the day. The space version integrates the utilization function, which enables functionalities for mapping space status and related usage, and the occupancy function, that detects useful data for the processing of information related to the intensity of the activity of the occupants, This to generate an heatmap of areas of the building. We integrate two new plug-in sensors to our KNX multi-sensor range, these to provide control over the air quality and to optimize climate control. These accessories extend the features of the Electron KNX multi-sensor range, giving you the opportunity to send new data to the KNX bus, such as CO2, VOC, and another temperature probe to include monitoring of the air quality within buildings especially as it related to the health and comfort to the guests of kupans the fan coil controller is a din rail kenex actuator useful to control and manage fan coil unit the device has 3 0 to 10 volts output and three different relays of 16m each two 0 to 10 volt outputs are dedicated to the management of proportional valves Variable speed management can be done with a third 0 to 10 volt output or with the three relays on board. If relays are not used for speeds, they can activate lights or other loads. An input is also available for reading the 0 to 10 volt or 420 milliamp signal. These to interface external probe such as temperature probe, humidity probe or CO2 probe. The third 0 to 10 volt output can be also configured in this way, so as an input There are also five digital inputs for dry contacts in order to connect buttons, windows or alarms. Two inputs can be connected to NTC probe. The logic inside the device gives us the opportunity to manage a two- or four-pipe fan coil system with an internal two-stage PI algorithm. A sophisticated parametrization allows its use in a modern system. that require a different behavior between speeds and valves. A ventilation logic is present in the device to avoid the air stratification. In addition, we have different logics to increase the energy saving in your building. The device also integrates the virtual order logic where the field application is the hotel room. In addition, 10 logic blocks are available to implement a simple expression with logical or threshold operator or complex expression with the algebraic and conditional operators. It is also possible to use predefined algorithms as proportional controls of temperature and humidity or for the dew point calculation. The heating actuator is a Kenex device useful to control and manage the electrothermal valve in your building. There are two kinds of device, one version with 8 triax and the other version with 4 triax. Both versions can control and manage valves from 24 volt AC to 230 volt AC. The devices include eight or four inputs for dry contacts. The output can be configured as eight channel for PWM or on-off control of two-point valves, or four or two channels for three-point valves control. Input can be used to connect buttons or switches free of potential and can be used to integrate different functions, such as on-off, dimming, shutters, Scenarios, Common Insequences, DND Makeup Room Command, RGB Control and Loop Among Values. Inputs from 1 to 4 can be configured as output to activate an active signal of LED or can be configured as analog input for the connection of the NTC probe, with which to send 4 temperature measurement on the KNX bus, or to manage 4 complete thermostats. Each thermostat manages two different stages of integrated PI controller for controlling heating and cooling equipment. Valves, two or four pipe fan coils, six ways valves. Additional four thermostat modules are available in the device for a total of eight. Moreover, eight logic blocks are available to implement simple expression with logical or threshold operator or complex expression with algebraical and conditional operators. It is also possible to use predefined algorithms as proportional controls of temperature and humidity, or dew point calculation. To complete the HVAC range, we show you our actuator with 4 LA and 4 TRIAC. As you can see, we have the same function of our heating actuator, but with this module we can also cover some specific HVAC application, like for example the 4-pipe fan coil with on-off speed and valve managed by TRIACs. If the relays are free, can be used to control and manage without any problem a lighting circuit. Use of the TRIAC is suggested by us to control and manage valves, these to reduce the noise inside the apartment and increase the comfort of the occupants. The devices of the F-Series are DIN rail actuators with 16A relays for each output. The devices also include inputs for dry contacts. The output can be configured to control lighting circuit, PWM or ON-OFF valve, shutter ordination, 3-point valves, 2 or 4 Python coil system. In addition is also possible to enable a custom interlocks between relays. The device includes manual buttons for switching local relays and LEDs to indicate operation. The inputs can be connected to push button or switches and can be used for ON-OFF operation, dimming, shutter and blinds, scenarios, commanding sequences, step by step, etc. Four input are configurable as analog for the connection of NTC probe with which to send the four temperature measurement on the Kenex bus or manage a complete thermostat. Each thermostat module manage two stage with an integrated PI for driving heating and cooling equipment, valves, two and four pipe fan coils, etc. The devices whose code is marked by the extension SD means that include a microSD card reader with which you can save the ETS configuration on it in this way the device gives you the opportunity to restore it on an identical device in order to avoid the programming in field or to allow a fast restore in case of failure to manage the SD card a button and an LED are present on the device thanks to the KNX technology and our web server called horizon We can give you a local and remote control of your building via mobile app. In addition, a dedicated skill is present in the Alexa and Google Home Store. In this way, you can easily talk with your Kinect system. Let's see how, thanks to our product, we can increase the energy saving in our building. Alexa, set the ambient temperature to 22 degrees. OK. Our processes, designed around the human, Run into an automatic management and guarantee continuous integrated control, lowering the energy cost and improving the energy efficiency, increasing the comfort and the quality of life. I hope that you enjoyed our latest solution of a KNX connected room automation for the ultimate guest experience.